teman-teman, di video kali ini aku punya adik aku ya. Ini ya, aku sama adik aku akan membuat tebak squishy challenge bareng adik aku. Jadi nggak tentu siapa yang menang, siapa yang kalah. Jadi kalau penasaran, let's get started. Jadi kita buka ya guys. Dari aku dulu, bisa pilih squishy. Let's masak. Benar. Nah, sekarang tidak teman. Tidak. Nggak boleh lihat ya. Nggak boleh lihat. Kalau lele boleh. Kalau ada apa ya? Nggak boleh lihat. Ada kumang. Ya, benar. Tidak beneran. Nah, sekarang kalian. Mas squishy ya teman-teman, ini baru ada satu squishy. Es krim. Ya benar. Ya guys, kalau misalnya aku menang sama Dina berdua, jadi kita harus gampang sulit ya siapa yang menang. Oke guys, jadi kita lagi permainannya. Jadi tidak tutup mata. Gak boleh lihat ya. Teman kita ganti bukan pakai Hello Kitty donut. Jadi kita akan ganti pakai squishy lain. Ini gak boleh lihat tutup mata. Squishy donut ya. Jadi sekarang aku apa ya? Oh iya, ini yang kata warna kuning ya, squishy warna. Iya, benar. Jadi guys, buat squishy lagi kalau ada aku pas ya, Dina tutup mata. Kak dia dalam. Tutup mata ini, jangan lagi nanti Dina. Salah. Lihat ya. Nggak boleh lihat. Apa ya, lupa yang kelinci. Bukan kelinci, salah. Bukan ada kelinci. Dah, ini udah salah guys. Sekarang aku atau dia menang. Nah, kalau kalah nggak boleh diulang lagi. Udah kebilang Dina. Burger. Yeay. Dapat satu lagi ya guys. Kita tutup mata. Kalau boleh lihat tidak sudah. Apa ya, lupa. Yang kayak gitu. Kacang. Salah. Ini kue. Ini guys, jadi tuh ini ya terakhir.
dulu dan ambil. Mana? Ini. Bukan. Kan itu burger. Bukan. Ya. Lemon. Ya benar. Jadi guys, pemenangnya itu adalah. Ya, jadi itu pemenangnya aku ya guys. Jadi guys, itu aja videonya. Jangan lupa untuk like, comment,